Gimana kakak? Halo teman-temannya gimana? Iya. Aku lagi main masak. Wow. Emang kakak udah bisa main HP? Bisa. Oh. Kalau si DEC mah, kalau di mah nggak bisa. Oh, coba lihat teman-teman, main apa sih yang kakak Ain lihat sih? Yang masak. Oh, lagi bikin apa tuh? Lagi bikin serodatan meja 2. Ini buat masak, itu buat apa? Buat temennya, buat si beruang. Ya. Oh. Ini tempat beruang. Ini pohon. Oh. Pohonnya 2. Oh gitu. Oh. Lihatnya sendirian aja dong kakaknya. Ya. Nggak ada juri. Oh, nggak ada ya, lucu ya. Videonya banyak nggak? Oh gitu. Nggak ada kuatannya. Nggak ada kuotanya. Oh, kalau nggak ada kuota emang nggak bisa lihat video. Nggak. Oh, nggak bisa. Sekarang mah lihat video aja. Oh gitu. Ya udah deh teman-teman, kakaknya lagi lihat HP nih. Nanti lagi ya. Dadah. Gimana kakak dadahnya? Dadahnya dong, sini dong. Dadah. Kiss bye. Kiss bye. Woi.